Rais William Ruto na munini wawe Rigathi Gachagua kinya nyuma ya kithurano ni bonekete gwita na mbere kuriunga aja Meru mono. Bairi baba ni bonekete kwija magita kwa magita kauntine ya Meru, na bo bwatigira kinya Ameru ni bakwoneka nabo kubamukira bukatha. Bubu bukioneka kwijania kinya na mirandi mwanya mwanya aja Meru. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki na agutwacio na njira ya ndene kiri rugono ruru rwegie ndiunga cia bairi baba kathetune ka Mumiru kwa miaka 2 kuma bakujukia muthigu jwa utongeria bwa Kenya. Nyuma ya mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto akujukia thirikari, nandi miaka 2 niumbite kwithwa akithira. Wakira no president aigua uria nkuuga. Na kiri miaka 2, we na munini wa Rigathi Gachagua ibombite kuthithia ndiunga kathuma ndene kaunti ya Meru na kinya kaunti ya Tharaka Nithi. Ya leo nimeenda kufungua mambo ya dam. Kiri ndiunga iji, mutongeria wa mugongo amwe na munini wawe mbonekana bakiariria mono mantu ja mathoko, barabara na ruji. Katwambirie na mathoko, ki mawira jaria mutongeria wa mugongo ekite ki miaka 2, ki mantu ja kithoko ndene ya kaunti ya Meru. Kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba biashara ya mama mboga na wafanyabiashara ni biashara kama biashara zingine. Ndio? Ndio leo ni mimi nimefika hapa kwa sababu tunataka kupanga soko hapa Meru County. Tunajenga soko mpya tisa. Tumeweka karibu nusu bilioni, 500 million shillings, ya kujenga masoko hapa Meru County. Na ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi. Sasa kuanzia in the next 2 weeks, ndio dokta atakuwa hapa tujenge. Ile mahali iko pale ni mahali kidogo, nilijaribu kumwambia mtu fulani asonge, anasema hawezi kusonga. Mwingine nimwambia asonge, amekwama. So wacha tu nijenge soko mahali iko hapo. Alafu pesa ikibaki, nitawajengea soko ingine mbili. Najenga hapa, nijenge Chagariga, niende nijenge soko ingine, na Gatunga niende nijenge soko ingine. Ki mantu jegere barabara, kiri ndiunga cia mwanya mwanya, mutongeria mugongo ethwa akiuga kwina barabara kathumba ikwambi ndene kaunti ya Meru. Sababu katika hii constituency yenu tuko na barabara tatu ambayo lazima tutengeneze. Ndio. Ile barabara ya Kiutine lazima tutengeneze, na nimeamrisha ya kwamba iendelee. Si namna hiyo? Ile barabara ya Adero kwenda mpaka mpaka KK, pole. Ile barabara ya kutoka Adero kwenda KK tutengeneze. Na hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda mpaka Isiolo. Akiuga nai mwaka juju nijua kwamura barabara iji. Hizi barabara zote zilizokwama, kwa sababu najua kuna barabara hapa imekwama miaka 4, miaka 5. Sasa tumepangia mwaka huu. Mwaka uliopita ilikuwa ni wa kuthibitisha uchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni kusimamisha mambo ya kilimo, ndio ikae sawa sawa. Mwaka uliopita ilikuwa ni kurekebisha mambo ya elimu ya watoto wetu. Mwaka huu ni mwaka wa kuunganisha stima, kutengeneza barabara na kuweka maji. Nkuruki ikaringwa na mutongeria mugongo na akinyite kaunti ya Meru guthirimana na arimba iria, akiaa kiwanda kia iria kia Meru Central milioni 100 nikenda bomba kwambiria kiwanda gia kuthithia irio bia ng'ombe. Tumeweka jiwe la msingi, kabla ya mwisho wa mwaka huu, hiyo kiwanda itakuwa tayari. Hawa mandugu waliniambia wanataka serikali itoe milioni 100. Si ndio, boss? Na mimi juzi nimeweka milioni 100 kwa account ya Meru Dairy ya kujenga, ya kufanya hiyo kiwanda. Antu aja nandi nionekanire akiaura wani minista urimi Mithika Linturi ati ethwa akinika mbewe njau. Tulikuwa tumekubaliana ya kwamba bei ya hiyo sex semen itoke shilingi 7,000 mpaka 3,000, si ndio? Huyu waziri akasema apunguze ikuje 2,900. Sasa iko amri ingine, waziri, na itabidi uende utekeleze. Si uliuliza nitoe amri? Sasa enda punguza hiyo kutoka 2,900 mpaka 2,000. Ifika hapo 2,000. Si ndio? Si aliuliza mwenyewe, mimi siku, sasa unajua. Sasa bei mpya ya Sex Cement ni shilingi 2000. Indi ama jaa jonthe nandi kumenya maandamano jaria jathithikire, aminista bonthe bethwa bakibutwa, Mithika Linturi atona munyaka tugucoka thirikarine, imenyekane kethira wira nibo bukurikithua, nontu ruarua munini wa mutongeria mugongo Rigathi Gachagua e Meru. Linturi performed beyond expectation. And he just got caught up in this reorganization because of the political dynamics of the country. But it is not because Linturi failed to perform. Mimi nilifanya kazi na yeye na rais, na Linturi mtoto wetu alifanya kazi vile inatakikana. It's only that the dynamics went beyond our control, despite your very, very excellent performance in the cabinet. Lakini wewe tulia, iko Mungu mbinguni. Indi amwe kinya Rigathi Gachagua kwithwa akathite Mithika Linturi, mutongeria wa mugongo, kagita karacokeria minista, we kiara kiawe kiorotete Kithure Kindiki. Tuungane ama tutengane? Wangapi wanakubaliana na mimi tuunganishe Wakenya wote? Na katika hiyo serikali mimi nimeunda jana mpya, huyu Profesa Kindiki ataendelea kuwa waziri wa usalama wa taifa letu la Kenya. Mtu akifanya kazi si anaongezewa? Huyu Profesa Kindiki. Huwa wajinga kusema Raila ni mbaya. Si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni kiongozi yetu? Sisi tukasema ile Uhuru alisema ya kwamba Raila ni mtu mzuri, hata sisi zote tunasema baba ako sawa, tuendelee na yeye. Na nontu mawirane jamaingi mutongeria wa mugongo ekite, aija ati finance bill ikethwa ikuruka, na nauga nio bagaita mbeca, na nditemenyekane kethira mirandi iria auga igakwamura mwaka juju ikethwa ikiona weru. Nilikuwa nimeweka pesa 120 billion kwa mambo ya barabara. Hii ya Chuka Kareni, hiyo ya Keria Makutuni, na hawa viongozi wenu ndio walipiga kura ya yes, kwa sababu walikuwa wanataka hiyo barabara ikamilike. Kagwetero nandi ni kwona mutongeria mugongo ekinya ndene kaunti ya Meru na kinya kaunti ya Tharaka Nithi ni bwikwa kethirwe nabu. Ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkalenjin hata mmoja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata mmoja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together so that they protect their interest. As a region, wanapelekana pamoja. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiro jwa Kangangi.